Oke teman-teman, tadi aku bikinnya 2 part ya. Yang part satunya udah aku upload. Sekarang kita yang part 2 sampai sini ya. Tuh. Ini kita aduk teman-teman sampai merata. Sampai semuanya tercampur rata ya guys. Nah, ini kalian lihat teman-teman, kira-kira lebih kurang ke apanya ya gitu. Ini kalian aduk Komen di sampai, bawah. kalian aduk sampai merata banget. Oke, kayak gini. Nih kita tambahin verbunya dikit lagi ya teman-teman. Dikit baik, dikit aja, dikit baik. Oke, segini aja udah cukup. Ya, ngomong-ngomong, clear dulu alat-alat slime aku. Sebagian ada yang dari mereknya Creamy Pie. Oke teman-teman, bagus banget loh itu. Creamy Pie itu bagus banget. Dia finally bagus banget, perfect banget buat Creamy Pie. Aku pakainya itu ya teman-teman. Tuh, dia udah kayak gini. Sekarang tahap insya Allah ini tahap terakhir, kita kasih slime activator. Kita masukin dikit demi sedikit dulu. Sedikit dulu aja. Oke, kita aduk dulu teman-teman. Jangan sampai ngaduk kalau udah waktu penggumpalan, jangan terlalu keras, nanti dia keluar busa. Kayak itu guys, sudah mulai kayak keluar busa kan? Ya, itu udah mulai keluar bubble-bubble Atau gelembungan. ya, warnanya kan jadinya nggak belum Hijau. clear ya teman-teman. Hijau. Padahal ini tadi belum kita kasih pewarna loh guys. Oke guys, ini kayaknya kita kekurangan slime activator, jadi aku tambahin slime activatornya ya. Setengah aja guys. Dikit aja, nggak usah banyak-banyak. Iya. Udah sedikit aja ya teman-teman. Soalnya kita slime egg-nya cuma 1, tapi clear glue-nya 2. Oke, ini udah segini teman-teman. Ini coba aku pakai tangan aja ya teman-teman biar cepet. Nanti dibersihin. Kami udah jadi dan Ini masih lengket banget ya. Belum? Saya nanti bentar aja. Ini gini teman-teman. Nah teman-teman, di sini rame banget. Ini finally, ini, oh my god. Ini kita perlu banyak slime activator kayaknya ya teman-teman. Oke. Ini aku bikin 2 part, kalau nggak 3 part mungkin ya teman-teman. 3. Oke teman-teman, ini aku pindah ke wadah satunya ya teman-teman, biar lebih besar. Ini masih agak lengket, jadi nggak apa-apa lah, udah biarin. Udah, nggak usah kasih tahu. Oh teman-teman, jangan tadi anggap kayak siput. Enggak apa-apa. Anak kecil tuh. Ini teman-teman lengket banget. Oh ya, kalian biar nggak lengket ke siapa ya enaknya? Aku kemarin cuma kasih slime activator doang. Apa ini nggak boleh pakai slime base ya? Jadi aku kasih slime base dikit, dan enggak juga sih. Kena tadi slime base aku tumpah, kena dikit. Itu dikit banget loh.